Þriðjungur mannkyns sætir einhvers konar útgöngubanni vegna COVID-19 eftir að stjórnvöld á Indlandi settu slíkt bann á nú í kvöld. Slakað hefur verið á útgöngubanni í Kína. Farsóttin færist enn í aukana hérlendis. 648 tilfelli hafa verið staðfest og smit hefur nú greinst í öllum landshlutum. Fara þarf að leiðbeiningum og ekki gera ráð fyrir allt virki eins og venjulega, segir yfirlögregluþjónn. Hert samkomubann tekur gildi á miðnætti sem hefur mikil áhrif á fyrirtæki, verslanir og veitingastaði. Starfsemi margra þarf að umturna til þess að uppfylla sóttvarnaskilyrði. COVID-19 faraldurinn gæti valdið miklu dýpri heimskreppu en fall verðbréfamarkaðanna 2008 gangi í svartsýnustu hagspár eftir. 2,5 milljón gæti misst vinnuna í Bandaríkjunum. Verktakafyrirtæki sem átti í milljarðaviðskiptum við fasteignafélag Gamma greiddi framkvæmdarstjóra fasteignafélagsins 10 milljóna í ráðgjafagreiðslur. Hvorki stjórnendum né fjárfestum var kunnugt þessar greiðslur sem hafa verið kærðar til lögreglu. Gott kvöld. Þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Klukkan 6:30 gekk í gildi útgöngubann á Indlandi þar sem 1,3 milljarður býr. Þriðjungur mannkyn sæti nú einhvers konar útgöngubanni. Í morgun var slakað á ferða og útgöngubanni í Hubei héraði í Kína. Það hefur verið í gildi í meira en 2 mánuði. Útgöngubann indverskra stjórnvalda tók gildi nú klukkan 6:30 að íslenskum tíma. Það gildir í 3 vikur og nær til allra íbúa landsins sem telur litla 1,3 milljarða. 2,6 milljarðar jarðarbúa sæta nú einhvers konar útgöngubanni sem stjórnvöld víða heim hafa sett á. Þegar höfðu einhverjar hömlur verið settar á daglegt líf fólks á Indlandi á einhverjum svæðum, en nú gilda fyrir mælin fyrir landið allt. Á sama tíma og íbúar næst fjölmennasta ríkis heims voru settir í útgöngubann, var ferðafrelsi milljón og íbúa fjölmennasta ríkis heims aukið til muna í dag. Íbúar Hubei héraðs í Kína, þar að segja þeir sem geta sýnt fram á hreysti sína, mega nú ferðast út úr héraðinu. Og frekara frelsi á stefnuskránni. 从4月8号0点起，武汉市解除离汉离鄂通道管控措施，有序恢复对外交通。离汉人员凭湖北健康码绿码安全有序流动。从3月25号0点起， staðfestum smitum hefur fækkað mikið í Kína undanfarna daga og vikur. Í gær greindust þar hátt í 80 tilfelli, langmest fólk sem smitast hafði utan Kína. Þó enn sé nokkuð í að daglegt líf í landinu komist í fastar skorður þokast þó í rétta átt. Skólahald er til að mynda að hefjast á ný, víða í Hubei héraði. Rúmlega 70 kona lést í gær á Landspítalanum af völdum COVID-19. 61 greindist með veiruna í gær. Faraldurinn ágerist enn hér. Konan sem lést hafði glímt við önnur langvarandi veikindi að því er framkom í tilkynningu Landspítalans. Þetta er annað andlátið af völdum COVID-19 sjúkdómsins. Fyrir viku lést ástráskur ferðamaður fertugt á heilbrigðisstofnun á Húsavík. Hlutfall koronaveirusmita að fjölda sína sem tekin voru í gær var 16%, svipaði eins og verið hefur undanfarið. Það er líka ánægilegt að segja það að þessu nýgreindu einstaklingu þá voru 60% af þeim voru í sóttkví sem stiður ennfremur þessar aðgerði sem við höfum verið að gera að halda fólki í sóttkví og forða því að þegar þeir veikjast eða ef þeir veikjast að þeir smiti aðra. Nú hafa samtals 648 koronaveirusmit verið staðfest hér. 11 liggja á sjúkrahúsi, þar af 2 á gjörgæsludeild. Rúmlega 8200 manns er í sóttkví. Smit hafa nú verið greint í öllum landshlutum því fyrsta smiti hefur verið greint á Austurlandi. Ef við metum faraldurinn hvar stöndum við, þá erum við ennþá í þessari uppsveiflu og eins og við höfum talað að þá verður svona sveiflur milli daga, þannig að maður svona fer varlega í að túlka tölur milli daga. Nýtt spálíkan verður birt síðdegis á morgun. Smit kom upp í heilsugæslunni Firði í Hafnarfirði í gær og hluti starfsmanna þar vinnu nú að heiman. Heilsugæslan í Mosfellsbæ opnar á föstudaginn eftir að smit kom þar upp fyrir hálfum mánuði hjá einum starfsmanni. Engin annar smitaðist þar.
Geysilegt álag á heilsugæslu starfsfólki til dæmis á höfuðborgarsvæðinu. Þrátt fyrir að kerfin okkar eða erfitt með að ráða við þetta álag sem hefur orðið, símaálagið, rafrænu samskiptin, að þá hefur fólk haft biðlund og erum við þakklátt fyrir það. Góð tíðind er af sýnatökupinnum því vonar á 1000 pinnum að utan í dag og fleiri væntanlegir síðar í vikunni. Landspítalinn er búin að panta pinna frá Kína og eins íslensk erðagreining. Karl Kristinsson, yfirlæknir sýkla og veirufræðideildar Landspítala, sagði fréttum í gæra tilstæð að prófa hvort pinnar frá Össuri geti hendað. Það var gert í dag en niðurstöður eru ekki komnar. Það skýrist síðar í vikunni hvort eru brúklegir. Tæplega 2000 pinnar eru til núna. En það að framfylgja 20 manna hámarki í samkomumbanni getur verið snúið og margir vilja fá undan þá frá því. Ef við horfið á löndin í kringum okkur, þessi menn eru farnir að vera, menn eru í tvo saman, sem er hérna, miklu lengra heldur en við erum að ganga. Nú verðum við bara að taka þessu alvarlega og fara eftir þessu leiðbeiningu sem við erum að gefa út. Þetta er ekki flókið, þetta er erfitt. Það er mjög snúið fyrir mörg fyrirtæki og mörg fyrirtæki mun ekki geta starfað. Og það er ekkert í samfélaginu að virka eins og það gerir venjulega. Og það er ekki hægt að, sko, menn geta ekki sett sig þannig niður að það muni eitthvað virka venjulega. Þannig það er bara það sem menn þurfa að huga núna. Jóhanna Vigdís, Kastljósið. Hingað kemur Óskar Eikdalsson, hann er framkvæmdastjóri lækninga heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Já, við ætlum bara að fara við stöðuna eins og hún er hjá heilsugæslunni. Að mæðir gríðarlega mikið á henni eins og framkom í þessari frétt. Við ætlum líka að fara við verkaskiptinguna milli heilsugæslunnar, Landspítalans og læknavaktarinnar og fleira sem bara margar spurningar sem brenna á honum. Já, takk fyrir það. Og við geymum fréttir af farsóttinni stund og víkjum að öðru máli. Greiðslum verktakafyrirtækis til framkvæmdastjóra fasteignafélags Gamma var í gær vísa til lögreglu. Gögn sem Kveikur komst yfir sýna að verktakinn greiddi framkvæmdastjóranum 10 milljóna króna fyrir ráðgjöf á sama tíma og milljarðaviðskipti voru milli verktakans og fasteignafélagsins. Lífeyrissjóðir og fleiri fjárfestar töpuðu 100 milljóna króna þegar nýir eigendur Gamma lækkuðu verðmat Gamma Novusjóðsins ríflega 90% síðastliðið haust. Eina eign sjóðsins, fasteignafélagið Upphaf, sem hafði í árslok 2018 verið sagt 5 milljarða króna virði, var nú skyndilega 40 milljóna króna virði. Upphaf byggði á 300 íbúða á höfuðborgarsvæðinu, en samningar við tiltekið verktakafyrirtæki sættu strax furðu hjá Kvikubanka, nýjum eigendum Gamma. Milljarða framkvæmdir verktakans voru án útboða og var samningagerð að sögn stórlega ábótavant. Virðist vera ákvarðin sé ekki bókaðar með nægilega góðum hætti og samningar undirritaðar af stjórn dótturfélaganna sem oft bara einn maður. Kveikur komst nýverið yfir gögn sem hafa að geyma upplýsingar tuga milljóna króna ráðgjafagreiðslur þessa sama verktakafyrirtækis til Péturs Hannessonar framkvæmdastjóra Upphafs. Það passar ekki. Nei. Gögnin eru samt þess eðlis að mjög svona á erfitt með að trúið að það geta ekki staðist. Jæja, það passar samt ekki. Í yfirlýsingu verktakafyrirtækisins til Kveiks gangast forsvarsmenn þess við greiðslum til Péturs en hafnaði að nokkuð hafi verið óeðlilegt við þær. Einhver sem í 100% vinnu við að byggja upp risastórt fasteignafélag hlýtur að vera mjög umhugsunarvert en hefur svo hliðarstarfsemi og hefur að því miklar tekjur. Það þarf að fara á eftir þessu tiltekna máli, rannsaka það. Lögmenn Kvikubanka lögðu í gær fram kæru til héraðssaksóknara vegna málsins þar sem greiðslurnar verða rannsakaðar sem meint auðgunarbrot. Nánar verður fjallað þetta máli í fréttaskýringaþættinum Kveik að loknum fréttum og Kastljósi. Við höldum þá áfram umfjöllunum COVID-faraldurinn. Fyrirtækjum, verslunum og veitingastöðum var mörgum lokað í dag vegna herts samkomubanns. Stjórnarmaður í samtökum ferðaþjónustunnar segir ljóst að margir veitingastaðir verði ekki opnaðar að nýju og hætti rekstri. Hert samkomubann tók gildi á miðnætti. Ekki mega fleiri en 20 koma saman og öll starfsemi sem krefst nálægðar innan 2 metra bönnuð. Fjölmörgum verslunum var lokað í dag og búist við að fleirum verið lokað í vikunni. Í matvöruverslunum verður áfram heimilt að hafa alltaf 100 manns inni í einu að því gefnu að hægt sé að halda að minnstakosti 2 metra fjallað milli fólks. Þá er náttúrulega almennt séð algjört falli eftirspurn, svo nemur 20%. Þannig að það er bara það sem menn eru að horfast í augu við núna og þessa dagana, það er hvernig bregðast við. Mér segir svo hugur að einhver hluti af starfseminni mun hreinlega loka.
Klukkan er að ganga þrjú og vanalega er nokkur fjöldi fólk sér í Austurstræti, örmull ferðamanna og reykvíkingar að sinna erindagjörðum. Nú eru hins vegar fáir á ferli enda samkomu bann og flestir halda sig heima. Hefur verið eitthvað að gera í dag? Nei, það er voða lítið að gera, næstum því ekki er fólk. Frekar lítið, pínu lítið, minn enn í gær. Það er ekki mikið, en það er aðeins meðan heldur en gær. Við tökum þetta eiginlega bara einn dag einu og það er bara sent hérna á starfsfólkið. Kvöldun áður liggum við hvernig á að mæta. En það kemur svona, einhver Íslendingar hefur búin að undirbúa sig, við erum með fína netsi. En þau komu undirbúin hlaup inn og hlaup oss eftir út, þannig að þetta er svona styttir tíma heldur en vanlega. Hefurðu áhyggjur af rakstrinum næstu vikun? Já, auðvitað. Það er, ég væri örugglega eitthvað veruleika fyrst ef ég myndi segja nei. Veitingastaðir hafa flestir skellt í lás eða stór aukið heimsendingu. Margir þeirra koma til með að berjast í bökkum næstu mánuðina að mati stjórnarmanns í samtökum ferðaþjónustunnar. Það er ekki stætt að því að vera með veitingahús opið þegar ekki mega koma fleiri saman en 20. Og fólk tekur meira með sér heim núna að pizzanum sko. En svo veit maður svo sem ekkert framtíðar að ég ætla að hafa opið eitthvað fram eftir degi og morgun sko. Og maður eiginlega verður bara að sjá til sko, þetta er náttúrulega algjör óvissa. Og svo tekur þetta náttúrulega við sér aftur. Við erum nú svolítið þekkt fyrir það að vera að fljóta að ríja okkur upp úr þessu sem að kemur nú fyrir eins og hrunið og annars sko. Það er alltaf ekkert launungum mála að það er svona kannski ekki vant að veitingast að í Reykjavík undanfærin ár. Þannig að ég held að þetta verði auðvitað erfitt og mjög erfitt til skammstíma og til lengri tíma líka held ég að það muni án ef einhverju heldast úr lestinni sko. Lögregla hefur ekki reglulegt eftirlit með því hvort verslanir og fyrirtæki fara að reglum samkomubannsins, en brot gegn því var að sektum og alltaf þriggja mánuða fangelsi. Nei, ekki reglulegt. Veitingastöðunum, þá munum við vera með það, svona eins og aðstæðu að gefa til. Og svo náttúrulega ef að koma ykkar tilkynningar, þá munum við náttúrulega fylgja þeim eftir, eins og kostur er. Og núna þegar fólk getur ekki hitt vinu og ættinga jafn miklu mæli og þar vant og því síður gert sér dagamun, er hætt við því að kvíði aukist. Er það ekki rétt, Sóley? Jú, að getur gert það og líka depurð. Og svo tala sumur að þessu komnir í COVID-fílu. Og hún er bráðsmitandi, COVID-fílan, svona smitast við það að hugsa og tala endalist þessar hörmungar sem er að dynja á okkur. En hvað til ráða við þessum kvíða? Ég held að sé bara að tala saman, að hugsa það sem er uppbyggilegt og jákvætt og dreifa huganum. Reyna að stoppa áhyggjur af og vanga veltur hvernig það verði og hvað eftir að gerast og frekar hugsa hvað maður geti gert. Fara fyrirmælum landlæknis, gera eitthvað skemmtilegt innan ramma þess sem maður má gera. En fólk sem er vant einmitt að dreifa huganum með því að fara í sund eða í ræktina? Þá er alveg tilvalið að koma sér upp nýjum áhugamálum núna og gera ýmislegt sem ekki gefist tími til, bara taka til í verkfærakassanum eða bílskúrnum eða lesa einhverja doðranda sem maður á heima sem að, eins og biblíuna eitthvað sem maður aldrei gefið sér tíma til að lesa. Hefurðu áhyggjur af því að ef þetta dregst á langinn að það hafi langvarandi áhrif á sálarlíf fólks? Ég hugsa að gæti ekki suma tíma að vinda ofan að þessu og það sést alveg stundum eftir að fólk hefur einangrað sig ákveðin tíma að fólk er svolítið tíma að taka við sér aftur og það bara mikilvægt að færa sér þá hægt og bítandi bara skaftið og leita sér aðstoðar ef þar krefur. En hvað er til ráða fyrir þá sem eru með, já, sem að eiga erfitt með þessa félagsforðun eða hitt ekki vinu ættingi jafn mikið að þeir vilja? Bara vera duglegri að vera í símsambandi eða tala við fólki gegnum Skype eða duglegri að posta á Facebook, skiptast á skoðunum. Það er margt þetta að gera. Þessum mögnum, já. Við kveðjum með þessum orðum og látum þessu lokið hérna úr Laugardalnum. Já, takk fyrir það. Fyrirtæki sem fá undan þá frá samkomubanni þurfa að standast strangar sóttvarnar kröfur. Framkvæmdastjóri fiskvinnslu í Grundarfirði segir að starfsemi fyrirtæki sem hafi verið umturnað. Fyrirtæki sem fá undan þá eru þau sem teljast kerfislega og efnagslega mikilvæg. Fjöldi beiðna liggur ekki fyrir en komið hefur fram að flestum þeirra var hafnað. Svör bárust seint í gær áður en bannið tók gildi. Þeir þurfa að uppfylla straumskilyrði til þess að mega halda áfram starfsemi með ákveðnum aðskilnaði starfsmanna, með ákveðnum varnarbúnaði starfsmanna, með aðskilnaði á búningsklefum, kaffistofum, snyrtingum og öðru slíku. Þannig að til þess að fá slíkar undantekningar þá þurfa menn að undirgangast straumskilyrði. Meðal þeirra fyrirtækja sem eru undan þegin eru þau sem starfa í matvælaframleiðslu, sjávarútvegi og landbúnaði. Þá fá fyrirtæki í álframleiðslu einnig undanþágu.
Fiskvinnslufyrirtækið G-Run í Grundarfirði er eitt þeirra sem fengu undan þáu, en fyrirtækið sá ekki fram á að geta haldið áfram starfsemi að öðrum kosti. Það var bara hrollur í okkur að hérna, eins og þetta leit út bara þá til í gærkvöldi, þá var eiginlega ekkert annað í stóðun en að hætta og stoppa, kalla skipin inn og hætta framleiðslu. Líkt og fleiri fyrirtæki hefur G-Run skipilagt aðskilna starfsfólks með aðgreindum inngöngum, kaffiaðstöðu og uppstokkun á vinnuaðstöðu. Það mun þurfa að ganga lengra í þeim efnum til þess að uppfylla skilyrðin. Húsnæði fiskvinnslunar hefur verið lokað fyrir utanaðkomandi og starfsfólk fengið tilmæli að takmarka samneyti við aðra utan vinnu. Lífið er bara núna vinnan og heimilið. Þannig þarf að lifa þessa dagana og læra það og kunna það, helst ekki að vera, og það er bara bannað að vera mikið á randi, sko. Starfsemin hefur umturnast, dregið hefur verið úr framleiðslu og ekki unnt að horfa til lengri tíma. En við erum að vona núna, við erum búin að gera áætlun fyrir næstu viku og það fyrir okkur bara langur tími í öllu að gera, sko. Íslensk stjórnvöld verja nokkuð lægri fjárhæð í aðgerðir vegna COVID-19 en mörg önnur Evrópuríki miðað við stærð hagkerfisins. Fjármálaráðherra kveðst tilbúin að bæta í ef þörf krefur. Mikil óvissa ríkir áhrif COVID-faraldursins á efnahag heimsins. Atvinnulífið er víða lamað og einn af hverjum 5 jarðarbúum býr við útgöngubann eða sóttkví. Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn varaði við því í gær að kreppa nú gæti orðið alvarlegri en árið 2009 og svartsýnustu spár benda til þess að það sé vægt til orða tekið. Bankinn Goldman Sachs spáir því að 2,5 milljón bandaríkjamanna verði atvinnulaus innan tíðar, miklu fleiri en fyrir 11 árum. Væntingavísitalan PMI spáir algjöru hruni, sérstaklega í þjónustugeiranum í löndum eins og Frakklandi og á Evrusvæðinu. Margt er á huldu um áhrifin hér á Íslandi en ríkisstjórnin hefur metið 10 liða aðgerðapakka sinn í efnahagsmálum upp á 230 milljarða króna. Björgvin Ingi Ólafsson, sviðstjóri hjá Deloitte, segir aðgerðirnar í lægri enda þess sem Evrópuþjóðir ætla að dæla inn í hagkerfi sín. Séu aðgerðirnar metnar út frá stærð hagkerfana sést að íslensk stjórnvöld hefðu þurft að verja 300 milljörðum til þess að ná Dönum og Norðmönnum og 550 milljörðum til að ná aðgerðum af svipuðu umfangi og þjóðverjar. En við kannski hefðum geta átt vona því að vera í hærri enda viðmiðunar landa með bæði með tillit til stöðu ríkissjóðs þegar að við förum inn í þessar aðstæður og hins vegar ekki síður með í huga hlutfall þessara viðkvæmustu greina sem er hjá okkur. Við erum með meira vægi í þjónustugreinum og sérstaklega ferðaþjónustunum heldur en löndin í kringum okkur og þar leyndi er það áfall sem dynir eru okkur heldur stærra heldur en hjá flestum löndum. Við erum hér með aðgerð sem að mætir þörfum atvinnulífsins og heimilanna í þeim aðstæðum sem að við okkur blasa í dag. Við erum sömuleis að segja að við erum tilbúin til þess að ganga lengra eftir því sem að aðstæðu krefjast og vera með sveigjanleg úrræði. Í kveik á eftir verður nánar fjallað COVID-faraldurinn efnahagsáhrif hans rannsóknir íslenskrar erfðagreiningar og leit vísindamanna um allan heim að bóluefni og lyfjum. Bændur eru víða farnir að loka búum sínum, takmarka heimsóknir og skipta mannskap niður á vaktir. Dýralækni segir ekkert benda til þess að dýr séu smitberar. COVID-19 faraldurinn er farin að hafa veruleg áhrif á líf og störf bænda. Bændur eru í töluverðum mæli að loka búinu sínu og tilkynna það bara að heimsóknir séu bara ekki þegnar að svo stöddu, taka börn og skóla jafnvel. Ég held að þetta miðist nú fyrst og fremst út frá því að það þarf að halda búskapnir gangandi. Þetta er ekkit endilega það að bændi séu meira hrættir en aðrir. Arnar segir mikilvægt á tímum sem þessum að starfsemi haldist óskert. Liður í því er afleysingaþjónusta fyrir bændur sem sett hefur verið á lakirnar. Þar hafa nú 70 mann sem tilbúnir eru til þess að taka sér tímabundin afleysingastörf á búum skráð sig. Við þurfum að vera sjálfum okkur sem allra mest nóg um framleiðslu matvala. Við vitum ekki hvað gerist þegar svona laga kemur upp. Og staðan er góð hjá okkur, fóðubirgðir eru góðar í landinu, aðföng hafa ekki tafist hinga til. Þannig að þetta lítur allt saman ágætla út, varðandi svona matvalaöryggi og þann þátt. COVID-19 hefur fram að þessu ekki greinst í dýrum og þá hefur ekki verið sýnt fram á smit frá þeim til manna eða annara dýra. Það skal þó tekið fram að veiran og smitleiðir hennar eru ekki fullar ansakaðar. Dýralæknir segir dýrin ekki líklegri til að bera smit en dauðir hlutir. Ég held að það sé bara svona eins og almennt með aðra smitleiðir. Ef
kannski smitaður einstaklingum myndi hósta á hundu eða kötta, þá er náttúrulega ekki gott að vera með hann í fanginu strax á eftir, sko. Þannig að þannig getur það smitað, en þeir bera þetta í raunin ekki. Og mér skilst það þessi veira að lifi best á svona hörðum, köldum fljótum eins og hurðarhúnum og stáli og svoleiðis. Samninganefnd Eflingar hefur ákveðið að fresta yfirstandandi verkfallsaðgerðum vegna faraldursins. Verkfall hefur verið í Kópavogi, Mosfellsbæ, Hveragerði, Ölfusi og Seltjarnarnesi. Sambandi íslenska sveitarfélaga var tilkynnt um þetta í dag og hefur verkfalli verið aflýst frá miðnætti. Grunnskóla sem hafa verið lokaðar undanfarið vegna verkfallsins geta því senn tekið á móti nemendum á ný. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur spáir suðvestan golu eða kalda á dálitlum jeljum sunnan og vestanlands á morgun. Heldur meiri vindur og éljagangu seinnipartinn og annað kvöld. Yfirleitt bjart norðaustan til, hiti 0 til 5 stig að deginum en víða vægt frost í nótt. Hrafn fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem að Haukur Harðarson sér í kvöld. Í dag var ákveðið að fresta Ólympíuleikunum og Ólympíumóti fatlaðra. Mótin fara fram í síðasta lagi næsta sumar. Forseti ISÍ og formaður íþróttasambands fatlaðra fagna báðir ákvörðuninni og segja að henni fylgi ákveðin léttir. Og við lítum við í heimsókn á heimili í Vesturbænum í Reykjavík þar sem lífið snýst að miklu leiti ganga fótbolta þessa dagana. Já, helstu að til því fréttan í kvöld. Þriðungur mannkinn sætir einhvers konar útgöngubanni vegna COVID-19 eftir að stjórnvöld á Indlandi settu slíkt bann á nú í kvöld. Slakað hefur verið á útgöngubanni í Kína. Farsóttin færist enn í aukana hérlendis, 648 tilfelli hafa verið staðfest og smit hefur nú greinst í öllum landshlutum. Fara þarf að leiðbeiningum og ekki gera ráð fyrir allt virki eins og venjulega segir yfir lögregluþjónn. Hert samkomubann tók gildi á miðnætti sem hefur mikil áhrif á fyrirtæki, verslanir og veitingastaði. Starfsemi margra þarf að umturna til þess að uppfylla sóttvarnaskilyrði. COVID-19 faraldurinn gæti valdið miklu dýpri heimskreppu en fall verðbréfamarkaða árið 2008 gangi svart sínustu hagspár eftir. 2.5 milljón gæti misst vinnuna í Bandaríkjunum. Verktakafyrirtæki sem átti í milljarðaviðskiptum við fasteignafélag Gamma greiddi framkvæmdastjóra fasteignafélagsins 20 milljóna í ráðgjafagreiðslur. Hvorki stjórnendum né fjárfestum var kunnugt þessar greiðslur. Þær hafa verið kærðar til lögreglu. Þessum fréttatíma lýkur hér með og næstu fréttir verða í sjónvarpi útgáfu í klukkan 10 í kvöld, eins og venjulega. Og við minnum á að við vorum okkar uppfærður allan sólarhringinn og svo minnum við líka á RÚV-appið þar sem sjáum á þennan fréttatíma og eiginlega alla dagskrá okkar líka. Verðið sæl. RÚV í kvöld.